Ndibona kakuhle? Athathe imini? Hayi. Hayi. Bathakatha bafumaneke emini kodwa. And sabalethu kwirebhethile. Andiye mani, nothakathwa wam. Ibamba apha. Indlela iyaphi? Hayi ba, benditshilo ngumthakathi. Kanethetha emini? Hayi hayi ndiyavelelwa. Andinguye umthakathi. Ingaba indlela iyaphi? Yho, thakathi. Udafuna undazi uba ndiyaphi? Yhe. Zama iindlela zondibulala. Ndiphinde okwesibini bawo, andinguye umthakathi. Isizathu sokuba ndibe lapha ndithunyiwe ukuba mandizokunceda. Sukothuka ngale nto uyibonayo. Hayi, okay. Uba uthunyiwe ingaba uyingilozi esuka emazulwini okanye usisinyanya? Andiyingelosi kwaye andisiso isinyanya kodwa ngumntu wenyama. Qha ndiva ngemimoya. Hayi, sendaxakwa ngapha ndinangxaki kodwa uzandinceda. Hayi, noba uthumelile ngantoni? Mfowethu, ngawutsho uzandinceda ngantoni? Yebawo, kule ndlela ubuzayihamba usiya kulaa mcimbi ubuyazi ukuba izinto azizukuhambela kakuhle? Yebo, ndihamba okanye ndakwirepethini. Mfowethu, uve ngabantu uba iindlela zam azizuhamba kakuhle. Kaloku mna ndiyakwazi ucula kaloku mna. Ndlela zam zohamba kakuhle. Clean. Hayi bo. Yebawo, le nto ndiyithethayo andiyivanga mntwini wenyama, ndiyive kwimimoya ukuba iindlela zakho azizuhamba kakuhle. Ngaloo mazwi ndithi sukuya kulaa mcimbi ngoba uzawusola ophela kwawo. Mfowethu, ndiyaphikisana nento ndithethayo. Uqala wandibona kodwa sova iinto zam emimoyeni. Ndiyaphikisana nento ndithethayo mfowethu. Ewe mfokabawo, ukwazi ndiyakwazi. Wena ungusiporoma lo usuka ezilalini. Mfokabawo, kutheni ungasebenzisi eli gama kowenu bakubiza ngalo apha eKapa? Hayibo, ndazile umjita. Ndixhwele naye. Hayi, uyaxuba aphika. Mfowethu, nangoku ndisakuphikisa. Mna andilalo elinye igama ngaphandle kwesiporoma. Nasekhaya bandibiza ngosiporoma. Futhi wena awunayo iproof obonisayo ukuba mna andingosiporoma. Ye mfowethu, khasondela apha kancinci. Ndinombono endifuna ukukubonisa wona. Kwaye emva kwalo mbono andiqondi uba uyawuphinda ube uwuphikise. Mfokabawo, khajonga apha. Uphi umalume na? Madoda, yabona ku uzolahleka apha eKapa. Yho. Ye. Ungayi kwizinto zakudala, bawo, ngoba ngeke uphinde ubuye. Abafethu ngalahlekile nje. Eh, selahlekile. Awukwazi nje ukuthi lo. Takusta. Takusta. Ah, Takusta ziwa apha endaweni hlala kwelaa cala nankuya umzi wakho umnyama phaa. Okay, nabona. Okay, sure, mfethu ndabulela man mfethu. Uba igama lakho mfethu? Igama lam mna Mndeni. Okay, sure man, sofika sidibane. Ubani ligama wena mfethu? Igama lenu Siborobo mfethu. Msambi bawo, liphelile ixesha loba ubone. Apha. Nangoku Siporoma, awukakholelwa. Mfowethu, impela uyandazi. Kodwa lena masibe siyibeka ecaleni. Thuba lalaa mcimbi andinongakwazi ungayi cause laa mjita uzawucifana uba ndiyamoyika xa ndingayanga mna phana. Emimoyeni, ndiva ukuba wena awukholwa ukuba sisahluleki. Kwaye ke sucinga xa ungayanga kulaa mcimbi uzawuba sisahluleki. Mpela mfowethu, wazinzulu ngam. So ndithini mna cause ndiyafuneka kulaa mcimbi. Ngandicebisa. Ndiyawuva umoya. Mfokabawo, funeka qale ukholelwe. Yiya kwaba babini udla ngohamba nabo, bayayazi inyani. Bona inyani bayenze yayimfihlo kuwe, fike ubabuze ukuba ithini inyani. Hayibo! Akhenye lo Chris! Bakangazani lenjena kum? Okanye uChris uzajika abe yi-fake friend njengomndeni. Abangabongo oogxa bomgunyathi. Into nje bayakoyikisela ukuba wena ufike pha kulaa mcimbi ungenathemba kuba inyani uyazi. Into nje wena fike ubabuze inyani kuphela. Mfowethu, ndiyabulela ngayo yonke into ondixelele yona. Ngoku kuzofuneke ndiye ekhaya fike ndicingise kakuhle le nto, ndibone ukuba ndiyaya okanye andiyi. Mfowethu, cela ubuza ingaba ndingakufumana phi thuba lelaa gama? Mna bawo ndifumaneka kwelona hlathi loyikekayo apha endaweni. Xa uqala ungena kwelaa hlathi ujonge indawo enelanga ukhwaze kube kathathu, kwazela, kwazela, kwazela. Ungabhekabheki ndingekaveli. Mfowethu, ndoyikisile kodwa ndizawuzama icebo kuba ndiye phaa. Okay, Ntaba. Now it's time for rap battle. Wena yima apha ulinde uGwede. Xa umbonile uGwede uya-attacka qha slowly cause aba bantu bakude kunathi. Ya, sure, yeah, boy, iyavakala ke ngoku. Funeke ndi-attacke slowly. Okay, sure, khawubusiya ke. Ntoni ntangam? Subaleka boy, ndagqiba ngawo. Hayibo mfethu, khange utsho kanti bazukwazi uza. Xolo ntangam, zile. Chris, uphi uSiporoma? Suwari uSiporoma uyeza ngongoko. Bekunini ngoko? Yho, yho kanana nehoshi. Hayi, kodwa bekudala ngoku mandihambe ndiyoqona ngokuhamba ngoku. Hayi. Hayi Chris fanini, uza nini Siporoma? Oko silindile apha ja kuleyithi ngoku. Fethu, nam andisenathemba ngoku. Kanti bantwana le red bethile niqala nini? Bantwana. Bala usabelo lwatha wenu apha. Ndim ngobani abantwana? Nini abantwana wothini njengosibhekisa ezinkulu. Usho ngale nto ithethayo. Taba masambe fe irongo le nto iqalayo fe masambe. Eka ndiyeke mani ndifuna ubonisa le ntwana intanondazi kodwa gqigqithe inqhele. Taba ungathi kha ndikuxelele. Hayibo! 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 Ukumntu lana na? Hey, banyazile umlomo. Yehlisa umoya fethu, yehlisa umoya. Uxabenanga, funa nje ukuthetha nawe. Hayi. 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 Jonga mfethu, yehlisa umoya. Ukuba nomsindo akuzisombululo. Ndingavula uba ndincede. Esibe isisombululo. Awuyazi noba kuqhubeka ntoni ebomini bam. Jonga mfethu, zonke iingxaki zihleli nesisombululo. Ndixele uba yintoni ingxaki ukuze uba sifumane isisombululo. Ngubani onaso sinesombululo futhi ngena apha engxini zam. Cela uhambe fethu mani. Cela uhambe, cela uhambe. Okay fethu, ndizawuhamba, ndizawuhamba. Kodwa fethu anytime fethu xa ufuna uncedo ndikhona. Igama lam ndinguwakhe. Okay ke mntasekhaya, uthini umama njengoba sigqibele ubhala? Siyahlala okanye siyabuyela na eSlovo? Okay, ndizothina naye umama namhlanje ebusuku. Nombuza uba siyahlala or siyaphindela eSlovo. Okay ke mntasekhaya, ndiyakuva. Kodwa xa undenzele into eyi-one, umcenge umama sihlale apha ngoba ndifuna uphindela eSlovo, kuyabhora phaa. Suwara mntasekhaya, ndikwenza noba yintoni efunayo. Nam andifuni uyaphaa, ndifuna uhlala apha, kuyabhora apha eSlovo. Okay ke mntasekhaya, fanele ndihambile ngoku ndiyodibana netshomi yam. Ndova ngawe phaa late. Okay, kwandiwenza into zasendlini. Molo Akhanda. Molo Chris, unjani? Ndisharp. Senigqibile ubhala i-exam? Sho sigqibile. Nina? Sishikelele iphepha eliyi-1. Yile nto ndistadisha. Yazi intle le nto uyenzayo Chris, bengakwazi noba uyastadisha. Kaloku ntwana, education is the key of success. Yes, we enter to learn, we live to serve. Uyalazi udaba ntwana. Kodwa xa ucinga kutheni uSporome engezange kwiRebhethile? Eyi, andiyazi. Khawucinge nawe, kutheni engazange? Okanye ivile imfihlo yethu? Noba lo mntu angaxelela ngubani, cause le nto iphakathi kwethu sobabini. Akhanye, ukho mntu omxeleleyo? Hayi, hayi, ayisindim. Okanye nguwe oxelele abanye abantu? Cause mna soze ndiyenze loo nto. Hayi, hayi, akhanye, watyhola mna ngoku, cause nam soze ndiyenze loo nto. Chris, icacile, akho nto uxelele umntu. So, mayihlale phakathi kwethu, yethu sobabini qha. Yazi unyanisile, kodwa uSporoma xa enoyazi le nto. Awuqomba azuza kula rap battle boy. And guess what? Uluzile i-rap battle. Ndeni, netshomi yakho. Cela uhamba mfethu. Akho semude nothetha. Suka esikolweni. Mndeni, kanti yiyo le light ibingazange uRed Bethile izolo. Jonga mfethu, andikwazi, awundazi. So, sundibiza kwethini. Ndeni, cela uhamba fethu. Cela uhamba cause ndisuka esikolweni. Sporom, sizotefelana ngenxa yobuya esikolweni. Andindawo mna apha. Wena awunokwazi host i-rap battle ugqiba ungazi. Ayikwazi Sporom. Ndeni, isizathu sokuba ndingayi kurebel thina ndakuxelela. Okwangoku ngabundiyeka ndiyokhulula mfethu. Sporom, apha sidibene khona sasidibene. Futhi andinokwazi bendilindele wena uhambe uyotshintsha mna. Isizathu sakho sichaze ngokuba why ungazange kwi-rap battle. Ndeni, jonga ilanga liyatshona fethu. Liyatshona ilanga fethu. Kodwa ndiphi ekhaya ngoku? Mndeni ufuna uyibetha le chep okanye yabona ngoku late ngoku. Jonga fethu, andifuna uyibetha le ntwana. Iyalazi udaba. Sporom, theni ungazange kule battle? Ndini, ndiyayazi uba uyandigqiba mfethu, kodwa aphela ifini awusoze uhlala undigqibe. Enye into asoze ndikuchazele isizathu ndingakhulula impahla. Sporom, Sporom, Sporom. Theni ungazange kule battle? Cethethe fethu, cethethe fethu. Kodwa ndifuna ukubetha. Kwenzeka ntoni? Impahla yesikolo ngeli xesha? Ngathi nje. Mndeni. Shosho mashite. Yebo, ndiyakwazi mos wena. And then kutheni waba ngeempahla zesikolo ebusuku? Wabona abantu abanxiba iimpahla zesikolo wena. Mna ndisuka kwi-extra classes, that's why ndinxiba iimpahla zesikolo. And nina ndive ngathi niyaxabana apha. Kwenzeka ntoni? So xa usuka ku-extra classes yakowenu umamakho ukulindile phaa. Yeka indaba engafuni wena. Mfowethu, utheni waxabana? Mna andizange ngokuxabana apha. Ndize ngokuthula. Ndicela uthethe nam kakuhle. Ndena ngoku ndicela ugoduka cause ngoku lindishiyile ixesha ungabuthetha nomjita. Khama wena Sporom. Wena sani bayakutya le nto bathina sinxibe iimpahla zesikolo ebusuku. Ungahamba. Ngesihle Fezo, if ndiyahamba apha ndihamba nomjita. Yazi Sporom. Yabona mjita ufike apha nenhliziyo entle. Zakuyeka nje ngenxa yakhe. Sindile sana. Ngingahamba boys. Yar, nona nenhliziyo entle. And umsindisile uSporom.